jotono no khulumkha jotono no ato ano sini baina ani sakhamya belai khe Koktwma wngwi klaijak tabu Bohokni Bemar bisi to balogyapo prai 8 din hai tongkha tabu belai problem muklai tongkha ambagui nong thani ang ma phaikha joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa Chuba di ang belai bipoto klai tongkha tamni hinangkhe joto borok no saimano hamya klai khangkhe jotono rangrini bepar bithi chanani doctor naijaknani belai kosto wngwi tongkha yago rang khopsakano kwrwi ajina lama kwrwi Khowai khe nokhor khe ajinani hima hai phiaba ta rang khopsakano kwrwi aboni bagwi norong Thani o khulumwi yak juri ang khoijao ano kisa Chuba jut khaijabadi norongni Chuba mungbai ang ani saksori hamwi phaima hwnkhe belai hambai yago rang kwrwi ni bagwi no norong Thani ang Chuba mungsano but joto borok no sio ang bo hai khe samung khai hardwork khai abo ani Thani ang kono line kwrwi cholinai lama kwrwi abo Thani no doctor naijakna bagwi borok baire refer khai rwkha but ang ani yago rang khopsakano kwrwi aboni Thani nong Thani sano chwngbo jotoni Thani no chwng bui hamya rok chwngbo tubalaio thanglaio but norok bo ano kisa Chuba kangkhe norongni Chuba mungbai ang kisa hamwi phaima hwnkhe ani kha o tongthokgano hwnwi ang norong Thani abono Chuba mung sanjao ta hambai jotono kisa misa khorsa khoni khe Chuba wi ano hamri rokhawi nongni hamri bai ang kaisa samung khaidama no Tiprasa rok bagwi o dophani bagwi sangbadik buino nugya nugdama no obono chai tongnai hambai ang bisi kok saimai lengo